ngarang akhoi Aristotle ki punsi amasung mahangna iramba magi lyricsing gi matangda poetics phauba khoi neinagre. Poetics sida saireng tragedy saile epic amasung tragedy gi sangnamnaba masak asina singse akhoi ngarang neinagre. Da ngasi akhoi neinagadabasidi tragedy gi matangdani aduna tragedy gi matangsida akhoi Aristotle na thanamba definition do akhoi makhagi sumna yengminaba yai. Madudi tragedy gi definition da akhoi Aristotle na pirambasi tragedy then is an imitation of an action that is serious, complete, and of a certain magnitude in language embellished with each kind of artistic ornament, the several kinds being found in separate parts of the play in the form of action, not of narrative, through pity and fear, effecting the proper progression of these emotions. Masini mapungena akoigi Aristotle na thanambasi masi maiteron akoina laithoknabagidamagta lahanabagidamagta akoina thambasi tragedy haibasi aruba mapung phaba amaso akaknaba marep laiba kala gi leiteng makhal khudingi lona tongan ba saruk singda leiteng duna yawa wari libai maung nataba thabak oina pangthokpa aduga maduda minungsi amaso akiba pokhalaga hairiba ihul singsibu sengdoktuna lauthokkiba thabakki matau tammani haba. Masida akoina magi definition sidagi yengba yaba mityeng khara akoi makhada sumna yengba yai. Madudi magi wahai sida yauriba aruba haiba wafam ma serious haiba masi serious haiba si irai laiba wari ama hekta lokhatpa nataba kitang maru oiba akoigi asigi matangda mana miyeng thami masida akoina makha tana nenaningai ataisu leigani madudi matamduda tragedy ama drama ama loklakpa haibasi lamdamduda kwaidagi mayamna khangnaba wari amada yumpham oi khodamoina maiteida koi khambathobigi wari se mayam purungna khangnaba gumna makoiromda leiba Hamlet ki khangde Macbeth ki khangde akoi Oedipus ki khangde Antigone ki khangde asugumba wari mayam singsi masida amada yumpham oiba adugumba wari sing oe aduna kitang aruba makhalgi khangatpibagi matangda oina leiba adu ui adu mapung phabamsu akaknaba marep leiba haiba wafam maga mana palami masida mapung phaba haibasi waridugi akoigi masaktu horpa mayam sung poloi kamai oihige haiba gi matangda akoi puning sangba aduga kyam sanggadage haiba marep akakno marep haise kyam sangna utkadage haibagi adu akakno babok singna kadai phawda yengma ngamgadage haiba maiteida hairaga akoigi rauhalgumba sanaba aduga akoigi nungdangda rasgumba sanabasi kyam sangna sanai kamai tawi haibadu akoi babok singna pam matamdugi manungda akoina sanabadugi adumaina magi marep ama leiba oigadabani haiba aduga loni matangda yamna mediang thawami character singduna nganggadaba lon singdu akoigi thaudaba matamdana kramai haiba aduga akoigi prayer natraga request taw matamdana kamai haiba tongan ba angle gi mi singna amari thaki mi singna karmai na hairakadage haiba singdugi matangda akoigi khara hena miyeng thawmagi matawni aduga masi wari libagi mong nataba haibadi mi ani du chatkhare haina haiba nataba mi ani khakna chatkibadu utpa thabak oina pangthoktuna utpa haise makhoina sumaina thang yanagi haibna pau tamba nataba akoigi thang yanabadmak utpa asigi matawduni adu utpasi hena pamami aduga minungsi amasu akiba haiba termani se yamna maru oibani haiba minungsi pity and fear haina mana ngasai pangibado aduga masigi ihul singsi pungning ihul anisi yamna pungoina mana palami minungsi amsu akiba se akoi main oina tragic hero adugi damakta koi thamoida minungsi pokpa magi punsida kari oirakadage haibagi akiba
ihulsing phawba hariba ihul anisina chingdana puba dramadagi manungdagi akhoi loisalakpada akhoi sengdok piramaga lauthokkhidana chaning taba ama piba oikadam haiba matawasi magi definition da yarma thengnai aduga yamna maru oiba thabakki mataw tamba ngasai ingrazida अखोगी इमिटेशन ऑफ एन एक्शन हाइबसे मतौ तंबा हाइबसी यामना मरुनी थोखिबा थौदोक तुमक की मसक लागा मतौ तमदना सानबा मतौसी मागी डेफिनेशन सिदा फोंदो मसी अखोई थेंगनै ट्रेजेडी दा यावबा मागी मसल तरुकनी हाइना अखोई पुरुंगना यानै मदु संदुगी मखल खाइद्रोबा मतमदा ऑब्जेक्ट मागी मसाक ओइरिबसी प्लॉट कैरेक्टर मसुं थॉट अखोइना अहुमसे थम्मे अदुगा मागी मीडियम ओइना अखोइगी डिक्शन अमसुंग सॉन्ग से थम्मी अदुगा अखोइगी मोड ओइना स्पेक्टेकल से थम्मी अदुना हाइबा प्लॉट कैरेक्टर थॉट डिक्शन सॉन्ग अमसुंग स्पेक्टेकल हाइबसी मसी ट्रेजेडी अमदे यावबा मचल तरुकनी हाइना अखोइगी एरिस्टोटलना थम्बिरमी मसी खाइदोगा थम्बदा अखोइना मखागी सुमना अखोइगी डिक्शन के सॉन्ग से मीडियम की मखादा ऑब्जेक्ट की मखादा प्लॉट कैरेक्टर सुम थॉट से थमे अदुगा मोड मागी पाउ तंबगी मतम खुतम अदुना स्पेक्टेकल ओइना अखोइना थमे अदु मसी मखाताना खरे हेन नैनबा याबदा प्लॉट हाइबसी the arrangement of the incidents हाइबदि अखोइ थौदोक सिंग दुगी मथंग मनाव नाइना लेंजनबगी मतौ अदुबुनी अखोइना प्लॉट हाइबसी अदुगा कैरेक्टर हाइबसिना अखोइगी मदुदा यावरिबा अखोइगी चरित्र सिंग अदुबुनी इंडिविजुअल खुदिंग मपुनी अदुदा मी पुनमकपुनी अदुबु मसे मपुंग ओइना अखोइना होरेन कैरेक्टर सिंग मनुंगदा ट्रेजिक हीरो हाइबमा अखोइ कोना थिरकनी कैरेक्टर हाग खंगदबदी प्ले दुदा यावरिबा अखोइगी थौदोक सिंग दुगी सानागदरिबा थौदोक थोअनगदरिबा पर्टिकुलर लनाइ मियोइ सिंग दुनी अदुगा थॉट हाइबसी यामना मरु ओय मसिदा अखोइना प्रोसेस ऑफ रीजनिंग दो अखोइगी कैरेक्टर अदुगी मोइना तौरिबा थबा अदुगी मागी प्रोसेस ऑफ रीजनिंग मागी थॉट तो मागी वखललोक सिंग बुद्धि से यामना मरु ओयबनी अदुगा सॉन्ग सी अखोइ ngасai panगिबदुनी यामना मरु ओय मसी वोकल कंपोजिशंस नि मसीगी अखोइगी ड्रामा दुगी मनुंगदा यावबा वोकल कंपोजिशन सिंग अदुनी मतमदुदा अखोइगी यामना मरुओइना अखोइ कोरस न चिंबा अखोइ इसैगी सरुक्सी यामना यावरंबा असि चनबी ओइना लेरमनी अदु डिक्शन हाइबसिदा अखोइना खंगदबसी अखोइगी मेट्रिकल कंपोजिशन नि अखोइगी वा ngangiba saiba singdo tantha sur matra tal naina ngangbagi matawduni हाइरिबा कांगबै मतौसी बु डिक्शन हाइना खंगी अदु मकोइना याम पामसी हेक्सामीटर सी मकोइना याम पामी हाइना अखोइ हाइ अदु चुमनगी अखोइना ngangnariba प्रोज की वारेंग ओइबा वांगांग सिनतबा संदा मात्रा ताल नाइना डायलॉग सिंगदु हाइबगी मसक सिंग ओइना थरमी अदु स्पेक्टेकल साइबसी अखोइगी एक्टर सिंग सेलिबा फिरोन सिंग अदुगा उहलिबा सिदारी सिंग अदैदी अतै अतै मिन्ना उबा याबा अखोइगी एक्सपीरियंसिंग प्ले दुदा मदु पुनमकदु अखोइना स्पेक्टेकल्स नि हाइना अखोइना थम्मे नसी प्लॉट की मतंगदा खरदंगा अखोइना यिंगमिनसी प्लॉट हाइबसी ट्रेजेडी की थवाइनी हाइना अखोइना यानै मसी यामना मरुनी प्लॉट ना ट्रेजेडी की थवाइनी प्लॉट यावद्रदि ट्रेजेडी लेबा यारोय प्लॉट ना अतै मसल पुनमकदगी हेना मरु ओयहना लवी अदुना मरम वरगा एरिस्टोटल ना प्लॉट सिबु ट्रेजेडी की मचल तरुकी मनुंगदा अहानबदा थरमिबनी अदुना ट्रेजेडी की वारीदा यावरिबा हीरो अदु मयामना खंगनबा गाक्तनी अइबना सेमदोक सादोलबा नगमदे सेमदोक दोरस बाबोकना पामदे अदुना हारिबा मागी वारी परिंग दुदा यावरिबा कैरेक्टर अखोइगी हीरो दु द सागलिबा मागी प्लॉट टू मान ओनो ओजिन तरुबा नगमदे दुना ट्रेजेडी लीलागी नुगाइबसी थोगलिबा थौदो वाथोकसिंग अदु निंथिना सेम सादन लेंसिनबा हिबगी मखा पोले गजाय थौदो वाथोकसिंग दु लेंसिनबा हिबदुदा बेस तौबनी अदुगा मोय लेरमिबा खंगनरंबा वारीदुदगी माना अखोइगी हेंजन्ना नत्रगना वाटना लीरुबा सी यादबा चपचानमक अदुगा मदुदा
ꯊꯧꯗꯣꯡꯕꯁꯤꯡꯗꯨꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯌꯥꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯕ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕ ꯍꯩꯕ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ mi amagi makok khongkhut leibagumna plot magisu ahoba mayai amasung poloi masida akhoi machu sangiba ahoba mayai amasung poloi haibasi masi yam maruni plot ki ngasai akhoina pangiba magi magnitude leiba mareb leiba haibado kyam sangadagi haiba adugi masaktu akhoi makhada nenarakani mapung phaba haibado ngasai complete haibasida ahoba mayai amasung poloi leibasi makhatana akhoi neidagani aduna machu sangjanbani aduga makhatana ataisu yengsi plotta mi amagi masada leiba haksang kaya sing cheksin tasan ba leiba gum tragedy plot su organic unity haibai matang sida su khoi makhatana neidagani wari paringa achet pamari leina daba thodo wathoki matang hapsiloi dabani asima episode hapsilubana tragedy adu soinai hali haina Aristotle lorami plota akhoi magi chatharaiba wari paring singduda mateng oidaba thodo wathok si magi plot ki marakta yahla oidabani habas minung siam so ki ptn fair se pokhan ba thodo kya yahan gadabani yahan ba yaba singna masi sing simana hapsan ba yai ikang khawdana thokpa thodo kya hapsan bana apha mahau phagan bangami haba duna main di kaino akhoi pt amasung fear si babok sing thamoi da pokhan ba yaba thodok sing mana semgalaga sem sadana hapsan ba yai haba the plot amu sagaliba thodok wathok singdu miyoy amakaktaga mari lena boy gadabani masini western criticism da akhoi western europe ki side da leramba akhoi mapung oina akhoi miyoy amakaktada base lowa wari hamlet pur su macbeth pur su oedipus pur su natragana akhoi antigone pur su khudamoina asina simba singsini ammi amakaktada mari lena ba oihalli aduna ngasai haigibagumna ahuba mayam sum poloi matang sida akhoi thamba yabasi ahuba haibasi kaino thodo ma akhoi hobam mama thodo magi khudung induna chatharakpa yaba magi paringa hogutpa yaba masak aduni aduga mayai haisina thodo ma chatharakpa loina mu hanna makha ta da samthagi kedaba saruk aduni aduga mamangda lekhiba thodo paring adu tangai phadana masu litpham leitana thokba yadraba maheida adu oibani poloi ahu mayam sum poloi habsi amaruni masi ahu mayam sum poloi se khoina akhoi diagram di matungina sumaina akhoina yengba yai exposition haibamga rising action haibamga masi complications akhoi gi chayna ba horpaduni akhoi mi amagi punsi gi exposition do pire horpadu haire adu complications ki matam sini akhoi gi mayai oribasi rising action haina kawi masina akhoi climax yorpa matamda climax haibadi magi complication gi losalakpa aduga hongakpa yaba magi paring sina laaga kaiba yaba mafamduni charam sima haibaduni adudagi magi falling action do lakni aduga magi denimon ama leigani asigi diagram si angang singna ningsing ho yamna phai masi patam ayambada masi thum upena sabu epic tabu rasu aduga drama dabu rasu masi yawtra leirabani kasai pangiba organic unity da akhoi unity of time habam lei masi karino habda magi kasai matam kyam sangadagi haba madugi matam gi lising do kaidaba oigadabani haba aduga mafam su akhoi kaidaba mafam gi lising kaidaba haba aduga unity of action sina thabak thogi lising kaidaba haba masi akhoi plot amda yaw matam gi achetpa mari thamba apunba ngasai gi atopa matam si kyam sangna tawgadage magi matamdu hair matamdu chana bachuna bra habasi matamdugi play singdadi yamna maru erami aduga play su mapam su aduga action singsisu yamna maru eramma ngaktani haiba singsigi unity oiba masak sing adubu punna organic unity haina akoina thammani organic unity karino haibasi parikhadasu hangalle
अदुगा प्लॉट मखल अनी खक लई मदुदी सिंपल अमसुंग कॉम्प्लेक्स हाइना लवी अदुगा सिंपल हाइबसिना थौदोम परिंग अमा लिसांग सिना तायनवा माइगे अमरोम द सत्तना खंगबा ngamdabagi माइगे रोम द लाक्तना दम सथा परिंग मदा हेरो अदुगी वखल परिंग अदु खंगोंग होंगबा मोंग लाक्तना चुमद्रिंग चथरक मसक्तु सिंपल हाइना कवी कॉम्प्लेक्स हाइसिना थौदोक परिंग सागलकपदा पेरिपेटी अमसुंग एनाग्रोराइसिस हाइबा टर्म असि अंगांगसिंग अंतंग नोट तौसलु अखोइगी पेरिपेटी अमसुंग एनाग्रोराइसिस असि मरम ओइरगा अहोंग मोसु अवोन बेल हेलकपसि यामनमक तंगाय फदवनि अखोइगी कॉम्प्लेक्स प्लॉट दा अदुगा मपुंग फाबा अफबा ट्रेजेडी अमा पुथोकपा तारबदि कॉम्प्लेक्स प्लॉट ओइना सागतपगी तंगाय फदव लई हाइबसे मसी सिनि अखोइना अमा अखोइगी प्लॉट की मखल दा थमिबसि प्लॉट की मखल सिदा अखोइगी ट्रेजेडी अमा सागत के हाइबदि कॉम्प्लेक्स प्लॉट से हम दरकार ले असी नतबा अतोप स्पेक्टेकुलर हाइबा अखोइगी प्लॉट याम कन्ना मियंग थम्मा नतबा अखोइ हाट पतोपा मी ओट पनैबा मखोमको कक्थटपा हिंसा सीबा क्या उटपा अदुम्बा इथिल पीनबा सागतपा मखल मसुलै मसी हंथबा थाक की मौंगदा लैबा प्लॉट नि हाइना अखोइगी एरिस्टोटल थरमी अदुना कॉम्प्लेक्स प्लॉट सी अखोइ ट्रेजेडी मतांगदा याम मरु ओइबने हाइना अखोइ यंगसी ngасai pangiba peripety amsung enagrorasis haibadu karino haibasum tanga akhoi khangmina hausi peripety si akhoi lila hero dugi punsi marai hongba lakpa sini magi punsi da hongba lakpa asi masa khangdana lakpa waduga enagrorasis haisna recognition amakhak lerpa ma khangakpa mai marai bukta hongba lakpa se khangakpagi mataw aduni ahambadana masa khangdana lakhiba ani subadana magi masana khangakpa kudamoina idipasna mama lawribagi maralsi mana hatkhibudu mapani aduga mana lawriba nupidu mai mamani habase ma khangde du mai marai bukta lakpa ohongmani adu ma masana khangakpasina enagrorasis haina khangi aduna masida hemarsia ko water mamaka akhoi khangden bada yam tangai phadaba lei aduna masina karina haibada hero adugi masa loina jaba asoiba asonba aranba adubu masaga loina jaba magi weakness magi masana khangna tawge hena tawba nataba mipum khudimaksi mapung phade magi mapung phada basaruk tu yaujaba asoiba aran mado adu mana haliba midu mapane habasi khangde adu mana asoiba ma kang tawre haibasi akoina mana khangmanate magi asonbadu magi aranba amakang tawre haise ma masara khangjaba nataba adugumba masak ama mawona yawbudu hemarsia haina akoina khangi aduna achumaran afafata natra wakhal losing buddhi masi matang sida hena base tawi akoigi peripety enagrorasis amsung hemarsia haibase masi tragedy da yamna maruoiba term ngaktani angangsa ngasigi oinadi matang sibauda akoigi wari sasi aduga afa plot amada oinabagi damta uloidaba khara amta khangausi madudi kaino afa mi amana nungaye farambadagi awa ana nangdura lairapase utpa asi tragedy da yade plota adedi aphato mi amana awa ana nangduna lairapade nungaye farapasu utpa si kaya akoigi tragedy ma ohen mangamde ara lawi aduga yamna sang phangna phato mi amana nungaye farambadagi awa ana nanglakpasu masi afaba plot ama oiba ngamde haina akoigi Aristotle thambirami aduna ngasi wenadi plot phawbasi tamaga makha hayengdi amuk character amasung character gi makha tarakpa saruk singa loinana catharsis ki matangda tamaga akoigi Aristotle gi poetics si class ahumda loisanaba honasi